Mire, un comentario para el anecdotario político que hace Jesús Zambrano, el dirigente nacional del PRD. Dice que muchas personas, cuando hay algún traslado que ha hecho en algún aeropuerto, en algún restaurante, hasta en los mítines, le han reclamado que por qué el PRD cobijó por tanto tiempo a López Obrador. Él dice, en primera instancia, que López Obrador no tiene nada que ver con la izquierda en México, y en segundo lugar, que hace 9 años que ni le habla. A lo mejor, como no poca gente me lo llegó a decir en los aviones, en los aeropuertos, en lugares públicos, que por qué nosotros habíamos como PRD cobijado durante tanto tiempo al monstruo que hoy está en la presidencia. Pues no nos hacemos responsables de ello. Desde hace 9 años que no tenemos absolutamente nada que ver con él, ni palabra cruzamos, pero a lo mejor la sociedad, una parte muy importante del electorado, piensa o sigue pensando que lo que hay en el gobierno de la República es una izquierda, lo cual es absolutamente falso, y al identificarnos a nosotros como la verdadera izquierda democrática y progresista del país, quizá tuvieron todavía alguna reticencia y nos dio esa cantidad de votos.